I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa jur ka kjut sniang ha Meghalaya. Wei da bun tylli bha ki sniang wa yap, hei wa ka Ukraine da pynyoo ko leh wa da tam 100 tylli kiwa yap. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit ka kjut wa yoh kini ki sniang, wei hei wan de ki district wa jur bha kani ka kjut sniang kamwa man katæ. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u ya subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Hadien wa da ktah jur ka kjut sniang ha ka jylla Mizoram ha kini ki sngi wa da dep, katæ wan ka chnat Veterinary and Animal Husbandry da pyntip ko wa da wan kani ka kjut sniang kawa khut ki kam ka ASF ne African Swine Fever ha Meghalaya, wei da bun tylli bha ki sniang wa yap na kani ka kjut. Katkam wa da ong da kiwa kreh ha ka chnat Veterinary and Animal Husbandry, da em kamwa 50 tylli haroh ki sniang wa yap ha ka farm sorkar wa em ha Dalu, West Garo Hills District, wei san tylli ha kawi wan ka farm sorkar wa em ha Pynursla, East Khasi Hills District. Wei ymtoh du kitæ, 40 tylli ki sniang toh kiwa yap ha ki phra tylli ki chnong wa em ha Ri Bhoi District, katwa 22 tylli wan ki sniang toh kiwa yap ha Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Kamtæ kamwa man katni kani ka kjut khlam sniang da ktah ko ya ki 11 tylli ki chnong kiwa em ha ki so tylli ki district, wei waroh ki sniang wa yap da em ki haduh 117 tylli. Waroh kini ki sniang da yap ki ha utu u bnai wa da dep, wei toh leh kiwa da test positive na kani ka kjut khlam sniang kawa ong ki ka ASF, ne ka African Swine Fever. Haduh katæ kani ka kjut khlam ki sniang ym pu em u poi ko ha Ri Lum Jaintia yong i, wei ym chah blai hi u poi ko leh, neibhah kamwa da tip i, wa em bun ki manyung mansem ha Ri Lum Jaintia yong i, kiwa im ja nei ri sniang. Kamtæ u beh hi wat u Blai Kynrad ya kani ka kjut sniang cha wa sep ka sngi, cha wym yoh de ko u poi cha i, tangwa la kattæ leh, hap man hi i kiwa husiar.